Рагӕй-ӕрӕгмӕ, кӕд ирон адӕм искуы истӕмӕй амондджын ӕмӕ фӕрнджын уыдысты, уӕд фыццаджыдӕр сӕ удварны зынаргъдӕр хӕзна Нарты кадджытӕй. Уым ӕвӕрд ӕрцыдысты нӕ фыдӕлты ӕрдхӕрӕны зонындзинӕдтӕ, цардуаг ӕмӕ нӕртон адӕмы ӕмбисонды рӕсугъд удыконды миниуджытӕ. Нартӕй алы лӕг дӕр хъару ӕмӕ лӕгдзинад кӕмӕ уыд, уый йӕхи пайдайӕн никуы куыста, фӕлӕ адӕмы хорздзинадӕн. Зӕххыл уымӕн цард ӕмӕ цӕмӕй йӕ адӕмӕн кад ӕмӕ цӕсгом скодтаид. Нартӕй иу дӕр афтӕ нӕ загъта, ӕмӕ мӕнӕ ӕз адӕмӕй уӕлдӕр дӕн ӕмӕ уыдон та мӕ дӕлбар уой, зӕгъгӕ. Нартӕ хъӕбатыр лӕгдзинадӕй хӕст уӕвгӕйӕ сӕ бӕстыл цъиу атӕхын дӕр нӕ уагътой. Сӕ сӕр дӕлӕмӕ никуы уагътой ӕмӕ ма афтӕмӕй цардуарзон уыдысты. Гуыппырсар Нартӕ ирон адӕмы рагон фыдӕлтӕ кӕй сты, уый абон гуырысхойаг нӕу. Незаманты сӕ цӕрӕнбынӕттӕ эпосмӕ гӕсгӕ уыдысты бӕлвырд бӕрӕггонд бынӕтты Хъуымы быдыры, фурды, Сау денджыз ӕмӕ Урс денджызы былгӕрӕтты ӕмӕ хӕхбӕсты. Абон онг Ирыстоны баззадысты, сӕ ном чи хӕссы, ахӕм бынӕттӕ. Куырттатгомы Лӕцы хъӕуы сӕ ныхас ӕмӕ сӕ уӕлмӕрд. Уӕлладжыры баззад Нарты зындгонд Зилахар. Туалгомы таурӕгътӕм гӕсгӕ уыд сӕ кафӕн фӕз. Нарты Батрадзы номыл баззадысты Ирыстоны йӕ кадджындӕр кувӕндӕттӕ Реком, Мыкалгабыртӕ ӕмӕ Таранджелоз. Уӕдӕ Нарты хъӕбатырдӕр хъайтар Сосланӕн та Дыгургомы Мацутӕйы хъӕуы фыдӕлты ныхасмӕ гӕсгӕ ис йӕ зӕппадз, ӕмӕ дзы баззадысты йӕ бадӕн дур ӕмӕ фынг. Мацутӕйы сӕрмӕ бӕрзонд хохфахсыл ис хъӕу Нар. Уым арӕзт ӕрцыд Нарты Сосланы номыл кувӕндон, ӕмӕ йӕм Нары хъӕуккӕгтӕ абоны онг ӕрвылаз фӕкувынц. Хистӕрты ныхасмӕ гӕсгӕ кӕддӕр Нарты адӕм цардысты ам, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ схуыдтой хъӕу дӕр Нар. Мацутӕй фидаргонд уыдысты. Хистӕртӕ куыд загътой, афтӕмӕй йын Сосланӕн уыдис бандон, стъол, стӕй ма дзырдтой, йӕ куыдзӕн уыди тӕгӕна, бӕхӕн уыди саргъ. Ӕмӕ уыдон се ппӕт дӕр уыдысты дурӕй конд. Таурӕгътӕм гӕсгӕ Сослан уыдис, куы райгуырди, уӕддӕр уӕззаугомау, фидӕрттӕ арӕзт уыди. Ӕвӕццӕгӕн, дуры гуыбынӕй кӕй рацыди, Сатанайӕ дзӕгъӕлы хуымӕтӕджы нӕ дзырдта ме нӕныййаргӕ лӕппу, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ бирӕ сгуыхтдзинӕдты тыххӕй ирон адӕм чи сты, уыдонӕй сӕхицӕн сарӕзтой дзуар ӕмӕ йын кувын байдыдтой. Нарты тыххӕй та афтӕ дзырдтой хистӕртӕ, ӕмӕ Нарты адӕм цардысты ахӕм сӕ бынӕттӕ иууылдӕр ацы комы сты, зӕгъгӕ, фӕзӕгъынц. Кӕд афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, уӕртӕ Фиагдоны сӕрмӕ уыди Нарты адӕмӕн сӕ армукъа, уӕд иннӕты хай дӕр афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ уӕртӕ Донифарсы сӕрӕй цы уӕлмӕрдтӕ баззадысты, зӕронд уӕлмӕрдтӕ, уыдон сты Нарты уӕлмӕрдтӕ. Нарты адӕм-иу, ӕвӕццӕгӕн, сихорафон Задӕлесчы сӕрмӕ цы мӕсыг ис, греческий замок, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, уыцы ран-иу сихорафон, уыцы ран хуры тынтӕ схъазыдысты, ӕмӕ-иу уӕд Нарты адӕм зыдтой, рӕстӕг цафон у, уый. Мӕ сӕ хъазӕн бынат та уыди Мӕсутӕй. Арӕх-иу уырдӕм цыдысты доны сӕрты. Сосланӕн йӕ хъӕзтытӕ куыд уыдысты, фурды былӕй иннӕ былмӕ ӕхста дуртӕ. Нарты кадджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй незаманты Нарты Сосланӕн йӕ хъӕбатырдзинады, йӕ лӕгдзинады тыххӕй адӕм стыр куывд скодтой. Уӕларвон зӕдты дӕр ӕрхуыдтой, ӕмӕ уыдон Нартӕн Сосланы тыххӕй лӕвӕрттӕ ракодтой. Лӕгты дзуар сын ӕфсургъ радта, куырдалӕгон ӕмбал кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм фӕринк кард. Тутыр хӕдзарон фос, Ӕфсати хъӕддаг сырдты, Уацилла, Реком, Мыкалгабыртӕ балӕвар кодтой хоры алыхуызтӕ, Донбеттыр та радта цӕугӕдоныл кусӕг куырӕйттӕ. Гуыппырсар Сосланы руаджы базыдтой Нарт мӕрдты бӕстӕйы хабӕрттӕ, уымӕн ӕмӕ удыгӕстӕй ӕрмӕст уымӕн бантыст уырдӕм бафтын ӕмӕ ма фӕстӕмӕ дӕр раздӕхын. Абон дӕр ма бирӕтӕй уырны, Сослан иу цы ран ныгӕд ӕрцыдис, уый. Бирӕ адӕймӕгтӕ фӕзӕгъынц, бирӕ хистӕртӕй ӕрмӕст чи баззади, стӕй таурӕгътӕй куыд ӕрыхъуыстам, афтӕ фӕзӕгъынц, Сослан ныгӕд ӕрцыдис иу цы ран. Ныгӕд дӕр ӕрцыдис, мӕ ныхас куыд раздӕ, афтӕмӕй Балсӕджы цалхын иу цыран акъуырдта йӕ къӕхтӕ дӕр. Фыццаг ӕй хуыдтой ӕрдуз, Мӕсутӕй ӕрдуз, зӕгъгӕ. Мӕсутӕй ӕрдуз та иу тыххӕй уыдис, ӕмӕ Дыгургомы цы хъӕутӕ уыди, уырдыгӕй уыдонӕй дзырддзӕугӕ лӕгтӕ уыдысты, дзырддзӕугӕ лӕгтӕ уырдӕм ӕвзӕрст лӕгтӕ. Мӕ-иу ӕрӕмбырд сты ӕмӕ сӕ уынаффӕтӕ хастой ӕмӕ уыцы хъуыддаг, цӕмӕй сӕм знаг ма рбацӕуа, зӕгъгӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн, ном дӕр ыл иу тыххӕй афтӕ сӕвӕрдтой Мацотӕ. Мингай ӕнусты дӕргъы Нарты ном цӕры ирон адӕмы зӕрдӕйы. Сӕ цӕрӕнбынӕтты та-иу куы ӕдзӕрӕгӕй баззадысты, куы та дзы-иу ногӕй сӕ фӕдонтӕ царды уидӕгтӕ ауагътой. Афтӕ фӕстаг 400-500 азы размӕ Мацутӕйы хъӕуы ӕрцардысты абоны Сабанты, Хъамболты, Зӕгӕлты ӕмӕ Бӕзиты фыдӕлтӕ. Таурӕгътӕм гӕсгӕ, ардӕм Уӕлладжырӕй балыгъд иу лӕг. Дыгурон ус ӕрхаста ӕмӕ йын дзы рацыд цыппар лӕппуйы – Сабан, Хъамбол, Зӕгӕл ӕмӕ Бӕзи. Уыдон иумӕ фӕхъомыл сты, стӕй сӕ байуарыны рӕстӕг куы рцыд, уӕд Сабан ӕмӕ Хъамбол слыгъдысты Мацутӕйы сӕрмӕ ӕмӕ уым бӕрзонд хохы фахсыл бындур ӕрӕвӕрдтой Нары хъӕуӕн. Ӕфсымӕртӕ равзӕрдысты Сабанты ӕмӕ Хъамболты мыггӕгтӕ, сӕ цӕрӕнбынӕттӕн та радтой нӕмттӕ Сабанты Нар ӕмӕ Хъамболты Нар. Сӕ иннӕ дыууӕ ӕфсымӕры та ӕрбынат кодтой ӕндӕр рӕтты. Зӕгӕл алыгъд Уӕллаг коммӕ, Гӕлиаты хъӕумӕ, Бӕзи та ӕрцард Задӕлесчы. Фӕстӕдӕр Нары хъӕумӕ ӕрбафтыдысты ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр. Хъӕуы цардысты ӕртӕ хӕдзары, Хуадонты ӕртӕ фсымӕры, Хъӕдохтӕй иу хӕдзар ӕмӕ Созалонтӕй иу хӕдзар. Ер Нармӕ фыццаджыдӕр цы мыггӕгтӕ ӕрбалыгъдысты, уыдон уыдысты Хуадонтӕ, уыдон уыдысты Уазиатӕй, уыдысты Николтӕй, Зохъотӕй, Туайтӕй ӕмӕ уыцы мыггӕгтӕй ма уыдон баззадысты, ӕвӕццӕгӕн. Ерхӕм чи царди, тӕккӕ фыццаг чи рцарди, уый та, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Логонты Айгобег цардис. Ӕз райгуырдтӕн мӕнӕ Хачы гъӕуи. Ма си хъӕбӕр берӕ адӕн цардӕй, цардӕй си Сабантӕ, Хъамболтӕ, Зӕгӕлтӕ, Бӕзитӕ ма цуппарӕн сувӕри адтӕнцӕ етӕ. Ами хеуӕхӕн адӕн цардӕй нӕма кӕрӕдзей ӕной къӕбӕр дӕр нӕ хуӕрианӕ. Ӕхсӕвӕр ӕмбурдианӕ нӕ уоститӕ ка етӕ, нимӕт кӕниуонцӕ ма мӕнӕ хатӕ, нимӕттӕ уӕрдун байдайуонцӕ. Иумӕ, иумӕ уӕдӕ ӕма куд дзӕбӕх кустой, куд дзӕбӕх хъӕлдзӕг цардысты. Стӕй уӕд лӕгтӕ хӕфтӕ кӕрӕдзини ӕнӕуи къӕбӕр дӕр нӕ хордтой, къӕбӕр хӕфтӕ дзӕбӕх цардӕнцӕ еугурӕй дӕр. Кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтой? Уӕдӕ хъӕбӕр. Уой туххӕн мӕнӕ хӕме уартӕ уоми нӕ зӕронд лӕг бугъузагӕ цардӕй, Сабанти бугъу. Хема синдзӕнӕ ку нӕ адтӕй, адтӕй е нӕ кизги биццеу Андрей Хъӕдохтӕй ӕй худта. Ма ин мах худтан нӕхе Андрей, уой туххӕн ӕма Хъӕдохтӕ дӕр ӕй нӕ зудтан, фал нӕхе Андрей. Ма постоянно дӕр, хеуонӕн дӕр, кӕмӕнфӕнди дӕр, кӕрӕдземӕн ӕнхус кодтан, кӕмифӕнди дӕр. Дыгургомы Нары Нарты Сосланы бӕрӕгбон хъӕуы цӕрджытӕ фӕкӕнынц иннӕ кӕмтты Уацилламӕ куы фӕкувынц, уыцы рӕстӕг. Бӕрӕгбонӕн-иу цы хор бахъуыд, уый наронтӕ раздӕр ӕмбырд кодтой сӕрмагонд хуымзӕхх нӕрӕмон хуымӕй. Стӕй-иу ӕрӕмбырд сты кувӕндонмӕ ӕмӕ куывтой Сосланмӕ, куырдтой дзы хорз боныхъӕд ӕмӕ хъӕздыг тыллӕг. Их уарынтӕ-иу куы ӕрцыд, уӕд-иу дзы хур куырдтой, ӕгӕр тӕвд хурбонтӕ куы кодта, уӕд та дзы уарын куырдтой, ӕмӕ-иу цӕмӕ куывтой, уый сын-иу радта. Фыдӕлты хъуыдымӕ гӕсгӕ Нарты Сосланӕн лӕвӕрд уыд Хуыцауӕй диссаджы миниуӕг. Уымӕн йӕ бон уыд боныхъӕдыл ахадын. Арвӕрдын дӕр ирон адӕм ӕвӕццӕгӕн уымӕ гӕсгӕ фӕхонынц Сосланы ӕрдын, дыгуронау та Сослани ӕндура. Абон дӕр ардӕм, Дыгургомы Нары хъӕумӕ Сосланы бӕрӕгбонмӕ ӕрбамбырд вӕййынц Иры алы кӕрӕттӕй, ардыгӕй алидзгӕ мыггӕгты минӕвӕрттӕ. Хъӕуы ма баззад цыппар цӕрӕг хӕдзары, ӕмӕ уыдон бӕрӕгбоны ӕвзӕрст фысымтимӕ бӕрӕгбоны ӕгъдау ӕххӕст фӕкӕнынц. Нӕлгоймӕгтӕ фӕкӕнынц кусарт, сылгоймаг ӕфсинтӕ куывддонмӕ базилынц, бацӕттӕ кӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ дзаума, мигӕнӕнтӕ, райсомӕй раджы балӕууынц кувинаг чъиритӕ ӕмӕ хойраг цӕттӕ кӕныныл. Сослан махӕн тынг кадджын нӕм у, Нарты Сослан. Мах лӕппу куы райгуыры, уӕд нӕм афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ йын мад бафӕдзӕхсы, Сосланы хуызӕн схъомыл у, зӕгъгӕ, Сосланы хуызӕн хъаруджын куыд уай, дӕ райгуырӕн бӕстӕ куыд уарзай, дӕ мадмӕ дӕ фыдӕн кад куыд кӕнай, зӕгъгӕ, ахӕм ӕгъдауыл бафӕдзӕхсынц Сосланмӕ. Сосланы куывдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Сосланы дзуармӕ ма тынгдӕр уый тыххӕй кувынц махмӕ ӕмӕ нӕ фӕсивӕды бафӕдзӕхсӕм Сосланӕн. Фыццаджыдӕр скувынц Хуыцаумӕ, Стыр Хуыцаумӕ фӕкувынц, уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕлдӕр куыд цӕуынц дзырдтӕ, лӕгты дзуары кой ӕнӕскӕнгӕ нӕ вӕййӕм, уый махмӕ там Сосланӕн йӕхи Сослан та ӕртыккаг вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи куывд. Кувынц ӕм сыгъдӕг зӕрдӕйӕ, стӕй афтид куывд нӕ вӕййы, мӕнӕ ӕрмӕстдӕр ӕрбацӕуой, баназой, бахӕрой, зӕгъгӕ, фӕлӕ хистӕртӕ, кӕстӕрты дзурынц дзуары бынмӕ бынтон гомӕй цӕуын кӕй не мбӕлы, уыдӕттӕ дӕр дзурынц, амонынц сын уыцы хъуыддӕгтӕ, хӕлӕфты цӕуын кӕй не мбӕлы, уыцы хабӕрттӕ дӕр сын ӕмбарын кӕнын, стӕй гыццыл кӕрӕдзи хуыздӕр куыд ӕмбарӕм ирон адӕм, ууыл цӕуы нӕ ныхас. Кувынц бӕгӕныйӕ, бӕгӕны раздӕр сфыцынц, бӕгӕны дӕр фыцгӕ афтӕ кӕнынц мӕ йын цыппӕрӕмы йӕ фыцынц. Сослани ковӕндонӕй Хачы ковӕндонӕмӕ фӕццӕуӕн алли анз дӕр. Нӕ фиди, нӕ фиди бундор куд фӕззӕгъунцӕ, гье уотӕ ӕй ӕнӕ райгурӕн гъӕу. Ма имӕ алкӕддӕр алкедӕр хъӕбӕр зӕрдӕигъӕлдзӕгӕй фӕццӕуй. Уой туххӕн ӕма фӕййинӕн бабӕй нӕ хӕстӕгутӕ, нӕ нӕхеуӕнтти, нӕ гъӕубӕстӕ фӕййинӕн. Мӕнӕ ракӕсетӕ уӕхуӕдтӕ цӕйбӕрцӕ адӕм бабӕй си уой дӕр. Ой, нӕртон адӕм зӕгъуй абони, ай ку рамбурдан. Нӕ цитгин изӕд нӕртон Аслан. Табу дин уа! Дӕ ковӕг адӕн дӕмӕ цӕмӕ ковунцӕ, уой зиндзӕуй, рӕсугъдӕй сӕ къуахи гуддӕттӕ арфӕ хӕццӕ. Куыд Ирыстоны ӕндӕр кӕмтты, афтӕ Сосланы дзуармӕ дӕр иумӕйаг кусӕрттагӕй уӕлдай алы хӕдзарӕй дӕр ӕмбӕлы хӕссын мысайнӕгтӕ, кувинӕгтӕ, ӕртыгай чъиритӕ, ӕртыгай фӕрсчытӕ ӕмӕ бӕгӕны. Афӕдзы дӕргъы лӕппу цы бинонтӕм райгуыры, уыдон дзуары бын акӕнынц кусарт. Исты уӕззау хабары чи бахауы, уыдон дӕр уӕлдай зӕрдиагӕй балӕгъстӕ кӕныны тыххӕй кусарт акӕнынц. Куывддон адӕмӕй алчидӕр, ӕнӕмӕнг, Сосланы дурмӕ бацӕуы, йӕхи йыл бафӕдзӕхсы. Къӕлӕтджыны хуызӕн арӕзт егъау урс дур хуымӕтӕг дур нӕу. Нырыккон лӕгтӕй йыл дыууӕйӕн ӕрбадӕн ис. Фӕлӕ, дам, рагон адӕм бирӕ бӕрзонддӕр уыдысты, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, гуыппырсар Сосланӕн дӕр йӕ аккаг уыдаид. Ацы дурмӕ ис стыр ӕбӕрӕг тых. Чи йыл абады, хинымӕр табу кӕнгӕйӕ, хорздзинад, ӕнӕниздзинад кургӕйӕ, уымӕн ӕргом ӕххуыс бакӕны. Ӕрмӕст хъӕуы сыгъдӕг зӕрдӕ уӕвын ӕмӕ удрӕбынтӕй кувын. Йӕ ӕххуысы тыххӕй нын ахӕм хабар ракодтой, ӕмӕ, дам, дыууӕ азы размӕ ӕрбаластой нарон хӕрӕфырт чызджы. Сывӕллон тынг тыхст рынчын, ӕнӕбон уыди, цӕуын нӕ фӕрӕзта. Фӕлӕ йын дзуары бын кусарт куы акодтой, Сосланы дурыл ӕй кувӕг лӕг куы ӕрӕвӕрдта ӕмӕ йын куы скуывтой, уӕд чызг уырдыгӕй йӕхи къахӕй рацыд ӕмӕ йӕм ацы аз дӕр йӕ ныййарджытимӕ дзӕбӕхӕй куывды ссыд. Радзырдтой ма нын ӕндӕр хабар дӕр. Нӕуӕдзӕм азты Сосланы табуйаг дур чидӕр йӕ бынатӕй фӕдавта. Адӕм стыр мӕты бацыдысты, тынг ыл батыхстысты. Иры алы кӕрӕттӕм фӕрсӕг адӕмы ӕрвыстой, ӕмӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ сын уыдон фехъусын кодтой, Сосланы дур Ӕрыдоны кӕй ис, уый. Нарынтӕ уайтагъд уырдӕм фӕцыдысты ӕмӕ рабӕрӕг, уыцы хӕдзары хицау мулкджын лӕгӕй йӕ къулдуары раз бадынӕн кӕй раласта. Нарунтӕ дзы сӕ кувӕндур куы бацагуырдтой, уӕд уый, хатыр кургӕйӕ, кусӕртытӕ фӕкодта ӕмӕ загъта: «Уӕ хорзӕхӕй аласут дур фӕстӕмӕ, мӕ хӕдзары кӕдӕй ис, уӕдӕй мыл алы фыдбылызтӕ цӕуы, зӕгъгӕ». Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ Сосланы дур лӕууы Хуыцауӕй йын нысангонд бынаты, кувӕндоны фарсмӕ Дыгургомы Нары хъӕуы. Дыгуронау фыдӕлтӕй ахӕм ныхас баззад. Адӕймаг анти дуйнейбӕл ӕй Хуцауӕн ковун ӕма Хуцауи кад кӕнуни туххӕн лӕвӕрд, хъӕбӕрдӕр ба Хуцауи менеугутӕ фӕнзуни туххӕй. Уымӕ гӕсгӕ кӕмдӕриддӕр цард ирон лӕг, йӕ алыварс-иу ӕнӕмӕнг уыдысты, кад кӕмӕн кодта, ахӕм кувӕн бынӕттӕ. Нары хъӕуы алфӕмблай дӕр ис цалдӕр кувӕндоны. Елиайы кувӕн бынат, Алардыйы кувӕндон, Лӕгӕты сӕрмӕ Быдыры зӕды кувӕндон, Фӕцбадӕны куывддон. Куывдтӕ кодтой къусбарӕй, цӕттӕ кодтой ӕртӕдзыхӕттӕ, хъӕбынтӕ, дзыкка, бӕгӕны, кодтой кусарт. Аларды махмӕ нымадтой сыгъдӕг дзуарыл. Уый уыди сывӕллӕтты дзуар. Ӕмӕ фӕдзӕхстой сывӕллӕтты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ рынчын ма кӕной. Уӕлӕ уыцы рӕбынтӕм ссыдыстӕм, уӕлӕ бӕласы, уыцы бӕласы бын-иу кодтой куывд ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ, Сывӕллӕттӕ дӕр уыдыстӕм. Сылгоймӕгтӕ-иу сын бахӕс кодтой сыхыл разилын, ома рамбырд кӕнын. Сых нӕ уыди, уымӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ хъуамӕ алы сылгоймаг дӕр йӕ сывӕллӕтты бафӕдзӕхстаид дзуарыл ӕмӕ йӕхи къухтӕй конд хъарм, йӕхи къухты хъарм цы цыхты рацыдаид, уый хъуамӕ радтаид. Мӕ-иу бӕгӕны сфыхтой дзыкка ӕмӕ чъиритӕ. Иумӕйаг дзыкка уыди. Уыцы дзыкка уыди тынг адджын дзыкка. Ӕртыккӕгӕм дзыкка, ӕвӕццӕгӕн, куы рымбырд уой, ахӕм дзыкка ничиуал скӕндзӕнис. Цыфӕнды аджы стыр аджы-иу скодтой, мӕнӕ цыппар ведрайы кӕм фӕцӕуы арахъуадзын, ахӕм-иу ӕй кодтой. Уый фӕстӕ-иу сывӕллӕттӕ скодтой куывд. Къуыри рацыдаид, дыууӕ къуыри куы рацыдаид, уӕд-иу уыцы куывды бар ӕрхаудта сывӕллӕттӕм. Уӕлӕ-иу уыцы тигъмӕ-иу ссыдысты, мӕ-иу дзӕбӕх фӕбадтысты, уӕлдай митӕ ничи кодта. Мӕнӕ фӕхыл сты, зӕгъгӕ, сывӕллонау хыл ничи кодта. Уый уыди стыр бӕрӕгбон. Ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбон. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы рӕстӕг сывӕллӕттӕ дӕр хӕлардӕр уыдысты. Кӕрӕдзи нӕм сӕ зӕрдӕйы дӕр нӕ уыдис. Сӕхи дарын дӕр хуыздӕр зыдтой. Сывӕллон-иу искӕцы сывӕллон-иу исты уӕлдай ми куы ракодта, уӕд-иу иннӕ бауайдзӕф кодта, афтӕ не мбӕлы, зӕгъгӕ, дзуары бын дӕр. Абон дӕр бӕрӕгбоны ӕгъдау хӕстгӕнгӕйӕ наронтӕ ӕхсызгонӕй фембӕлынц кӕрӕдзиуыл. Алыхуызон ерыстӕ скӕнынц, фӕкувынц, фӕзарынц, хъазт саразынц. Фыццаг хатт чи ӕрбафты фыдӕлты уӕзӕгмӕ ӕмӕ фены ацы ӕвӕджиауы рӕсугъд бынӕттӕ, сулӕфы ацы сыгъдӕг уӕлдӕфӕй, ӕркӕсы йӕ рагфыдӕлты домбай къухты фӕллӕйттӕм, байхъусы рагон таурӕгътӕм, Уымӕн уыцы хсызгон нывтӕ йӕ зӕрдӕйӕ никуал ахицӕн вӕййынц, ӕмӕ та йӕ фидӕн аз дӕр ногӕй бафӕнды уыцы алӕмӕты фарнӕй фӕхайджын уӕвын. Уый тыххӕй фӕстаг азты фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм атындзынц бӕрӕгбоны рӕстӕг дзуарӕн батабу кӕнынмӕ. Темырханты Сослан куыд фыста, Ир зӕрдиагӕй хӕцынц, сӕ рагон фыдӕлтӕ сын кӕй бафӕдзӕхстой, уыцы рагон диныл. Рухсмӕ сӕ разӕнгард чи кӕны, ныфс сын чи дӕтты царды тохы.